Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Dadeer Kmanek, hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras hira nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e mós, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek nian, iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé mak di'ak no ne'ebé akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores, hanesan iha dia 7 de dezembro, Dioseze Dili selebra nia aniversáriu. I aleinde iha momentu ne'ebá mós, i kondekora katekista sira iha Dioseze Dili, ne'ebé maka fó sira-nia an ba servisu iha igreja voluntariamente, tulun ona ema lubuk ida Timor-Leste. Ho ida-ne'e marka ona prezensa iha estúdiu GMN, Señór Marçal Evariste Soares, husi Dioseze Dili, katekista Beatriz de Canossa Sarmento, husi Parókia Motael, no mós katekista Luís António Salsinha, husi Parókia Ermera. Dadeer kmanek. Dadeer kmanek. Di'ak ka lae? Di'ak. Ita-boot na'in-tolu di'ak ka lae? Di'ak, obrigadu. Obrigadu. Di'ak, antes ita atu ko'alia kona-ba kondekorasaun ne'ebé maka ita-boot sira simu husi Dioseze Dili ninian, em primeiru ita-boot sira karik bele aprezenta ou introdús identidade pesoál, naran i depois ita-boot sira ninia servisu nu'udar katekista, hahú iha sá tinan. Ha'u-nia naran Beatriz da Canossa Sarmento. Moris iha Sevada, mais Dili tanba funu halo. Ha'u komesa lori em 1979, fevereiru 1979. Iha tempu ida-ne'e, Amo Monteiro mak pároku iha Motael. Oke. I dadeer ida nia konvida ha'u, dehan sira halo, Beatriz, halo saida iha uma. Ha'u dehan ha'u la halo buat ida. Prezidente, dehan sira la'ós funsionária, bele hanorin katekeze ka lae. Ha'u la hatene tanba buat ida-ne'e, ami moris iha liur, katak doutrina, Amo ha'u datang dehan hakarak, mas ha'u la hatene hanorin halo nusá. Entaun, Amo bolu ha'u bá iha ne'ebá, fó katesizmu ida, hodi hanorin saida mak atu hanorin. Nia hatudu buat saida mak atu hanorin. Ne'e ha'u komesa servisu iha 79. Oke. Iha, Mister Luís. Katekista Luís. Sin, ha'u naran Luís António Salsinha, ha'u ema Ermera, ha'u-nia moris-fatin Mirtutu. Atualmente ha'u hela iha área entre Humre ho Riheu. Iha fatin ida be dehan abrigu be Xanana nian ne'e. Sin. Sin. Ha'u servisu hahú iha 1971. Iha tempu Padre Vales. Depois, situasaun balu halo tenke halai, tenke halai sai. Hotu tiha, fila fali mai, kontinua nafatin to'o ohin loron, iha Parókia Ermera. Di'ak, ne'e katekista na'in-rua, ne'ebé foin daudaun ne'e simu kondekorasaun, depois ita sei dada lia kle'an liután kona-ba ita-boot na'in-rua nia servisu. Agora, husi parte Dioseze nian, Señór Marçal, ao mesmo tempo, mós nu'udar dosente, mestre hanorin semináriu. Karik ita bele introdús lai, husi parte Dioseze, husi departamentu pastorál, karik ita bele introdús lai, agora daudaun knaar saida mak ita-boot halo. Di'ak, ha'u Mestre Marçal Evaristo Soares, ha'u servisu iha Dioseze hahú 2012. 2000. Wainhira Dom Alberto Ricardo bolu ha'u atu responsavel ba área katekeze ninian, ne'ebé atualmente agora ne'e ha'u responsavel ba iha departamentu katekeze ne'ebé hola parte iha Vigáriu Episkopál Asuntu Pastorál, Arkidioseze Metropolitana de Dili. Ne'ebé agora Dili la'ós ona dioseze, maibé ninia estatutu ne'e sai tiha ona ba iha arkidioseze. Ne'ebé ita ninia arsebispu, Dom Virgílio do Carmo da Silva ne'e. Ne'ebé ha'u hanesan responsavel ba iha departamentu katekeze ninia iha arkidioseze ida-ne'e. I ita haree katak, karik bele esplika uitoan tanba sá maka dioseze fó kondekorasaun ba ita-nia katekista sira? Sin. Objetivu prinsipál ba iha kondekorasaun ida-ne'e la hanesan ho kondekorasaun ne'ebé governu sira halo. Sin. Ami pela primeira vez ba tinan ida-ne'e hanoin kona-ba Jubileu Extraordinário da Missão, ne'ebé Amu Papa rasik fó sai. Entaun, se ita ko'alia kona-ba Jubileu Extraordinário Missão, ita tenke rekoñese mós misionáriu sira. Misionáriu sira ne'ebé mai husi rai-liur, no mós misionáriu sira ne'ebé iha rai-laran. Agora, misionáriu sira ne'ebé mai husi rai-liur, ne'e mós hetan kondekorasaun ne'e husi Vatikanu, husi konferénsia. Mas agora, ida be a nivel dioseze, arkidioseze, ne'e pela primeira vez, Amu Bispu iha inisiativa, iha hanoin atu kondekora ninia misionáriu sira, liu misionáriu lokál. Misionáriu lokál ne'e mak sé, mak katekista sira. Katekista sira ne'ebé oferese sira ninia vida, sira ninia moris, sira servisu la sente kolen. Oinsá Uma Kreda atu apresia sira ninia servisu hirak ne'e. Tanba ida-ne'e, tinan ida-ne'e, akontesimentu ida be jubileu extraordinário da missão ida-ne'e, maka dioseze Dili, ou arkidioseze Dili, hanoin oinsá atu bele apresia servisu ne'ebé katekista sira halo. Entaun, iha loron komemora ba padroeira arkidioseze nian, ita fó kondekorasaun ida-ne'e, i kondekorasaun ba medalla méritu, Dom Jaime Garcia Goulart. Oke. Orsida depois ita sei ko'alia kona-ba nia medalla ne'e, depois ba oin tan. Maibé ha'u-nia interesante tebes. Ita husi Soibada, depois mai iha Dili, depois dedika ita-boot nian tomak. Ha'u hanoin ne'e mai sira dehan katak jubileu estraordináriu ba misaun, maibé ita-boot sira knaar mós estraordináriu tebes. Tanba ne'e karik ita bele esplika uitoan, oinsá mak ita-boot bele iha Soibada, mai iha ne'e depois Amu Monteiro husu ita, dedika ita-boot nian iha misaun liuhusi parókia Mataiea. Soibada ami mai iha ne'e tanba funu. Ami hela tiha ne'e, hela tinan tolu, depois de tinan tolu, ami mai 76. Depois de 1976, 79, Amu Monteiro hetan ha'u, husu. Entaun ha'u simu Amu Monteiro nia pedidu ne'e, hodi hala'o, hodi sai, hodi hanorin hanesan katekista. Iha ne'e molok atu bá, ami liuhusi formasaun balu. Formasaun ida be altura ida-ne'e, Amu Dom, deskulpa, Amu Domingos Soares, maka responsavel iha katekeze. Entaun, nia bolu ami iha 1982, sira hanesan ne'e. Grupu ida bá iha Dare, primeira vez que ha'u partisipa hanesan katekista. Iha ne'e husi Motael, ami bá, ami na'in-rua. Ha'u ho mestre ida naran Duarte, ke agora nia labele tuir ona tanba nia moras. Oke. Iha, bá iha Dare ami komesa rona, komesa Amu esplika oinsá mak sei hanorin, oinsá maka katekista bele fó nia vida atu hanorin. Ida-ne'e ami simu ami-nia laran, hosi ami-nia laran, ha'u sente ona moris vokasaun. Hosi vokasaun ida-ne'e, ha'u hatán ba vokasaun ida-ne'e, maka hala'o ha'u-nia knaar to'o ohin loron. Iha katekista Luis, oinsá mak ita-boot hahú partisipa nu'udar katekista iha Parókia Ermera? Ha'u hanesan, depois de eskola hotu tiha, ha'u aprende mekániku iha ami-nia uma sorin ne'e. Mekániku, mekániku, depois ba katekista. Depois ha'u-nia tiu, mestre Florentino, dehan, "Hei, ó la halo buat ida, ó mai lai iha ne'e." Depois ha'u bá ajuda iha ne'ebá, 1971. Oke. Ha'u husi ne'ebá. Depois, ha'u servisu iha kartóriu, depois ajuda nia hanorin katekeze, sai bá fó be formasaun iha komunidade. Nune'e to'o tempu ida, ha'u bá tiha tropa. Ha'u bá tiha tropa, hanesan inkorporadu, obrigatoriamente, ha'u bá tiha. Maibé karik ita bele, ne'e hanesan tinan maibé, wainhira ita la'o, depois ita tama tropa. Tropa ne'e iha 74. 74. Sin, 74. Depois iha tropa, ha'u kolokadu mai iha Dili, iha Kuartél Jenerál, to'o funu, iha medalla be kondekorasaun ne'e, pas loron ne'ebé mak tiru ami iha asisténsia sosiál ne'e. Oke. Iha. Oke. Ne'ebé ha'u, hanesan ha'u fui iha ne'ebá ne'e, ha'u sempre hanesan servisu de'it iha parókia. Iha parókia. Maibé, ha'u-nia interesante, ha'u-nia ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña tiha dala ida ne'e, interesante. Ita-boot husi formasaun husi mekániku, depois bá hola knaar tulun iha militár. Militár. Sin. Depois, oinsá mak halo knaar, pergunta dala ruma husi ouvintes bele, iha momentu kuandu hola parte iha militár, nu'udar membru ida, ita sei hala'o nafatin knaar ne'e ka hanesan ida rua de'it, depois husik? Bainhira militár, klaru ke ha'u hela iha kompañia halo bele, halo buat ida. Entaun, depois kontinua ho funu kedas. Tama 75 ninian, depois mai, ne'e la iha buat ida ne'ebé bem organizadu. Entaun, tenke obrigatóriu halai ba ai-laran. Depois fila fali mai iha 79, deskansa, hahú 80, 81, 2 sira-ne'e komesa tama fila fali. Hanesan adapta ne'e, tanba situasaun momentu ne'e kompleksu uitoan, ho linguajen, ho buat ema nia sistema ne'ebé ita la'o ne'e sempre atensaun, hodi kuidadu, oinsá mak bele toman buat sira-ne'e. Hahú fila fali Amu Mari tama, ami tenke kontinua fila fali. Iha 83, Amu Mari mai iha Parókia Ermera. Entaun, dada ami sira-ne'e tama fila fali, hodi kontinua servisu to'o ohin loron. To'o ohin loron. To'o ohin loron. Fila fali ba Mestre Marçal. Ita haree husi na'in-rua ne'e reprezenta sira lubuk ida iha Timor laran to'o, liuliu Arkidioseze Dili, sira-nia knaar sira dedika sira-nia an ba forma ita-nia ema sira iha Timor-Leste. Maibé, karik ita bele esplika, oinsá mak bele hili sira, ka iha rekizitu balu sira tenke preenxe atu dioseze kondekora sira? Sin, rekizitu primeiru ne'e mak sira ida ne'ebé atinje ona sira-ninia servisu ne'e 40 anos. 40 anos. Sin, 40 anos. Tanba ida-ne'e, 40 anos ne'e, hanesan ohin dehan tiha ona, sira ne'ebé hahú servisu ne'e iha 79. 79, 79. 70. Mestre Luis ohin 71, depois nia hanesan, Dona Beatriz, 79. Ne'e primeiru. Segundu, sira hirak ne'ebé agora ne'e, atene ona 40 anos ne'e, balun ne'e moras ona. Tanba ida-ne'e mak horibainhira iha kondekorasaun ne'e, iha katekista na'in-rua ne'ebé labele tuir, tanba sira moras. Entaun sira-ninia pároku maka reprezenta, sin, pároku mak reprezenta, i balun ne'e ninia oan. Ninia oan mak mai simu. Tanba ida-ne'e ita apresia ba sira-ninia servisu, sira-ninia dedikasaun ba iha uma-kreda ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak rekizitu sira-ne'e ami tau iha 40 anos ba leten. Oke. Ne'ebé mak dedika sira-nia an ba misaun ne'ebé mak estraordináriu ne'e, sin, ho iha 40 anos. Sin. Ba ita-boot na'in-rua agora sei ativu nafatin. Sin. Iha parókia. Sin, sin, ativu. Ha'u-nia fila fali. Di'ak, i karik bele konta uitoan ita-boot na'in-rua nia esperiénsia nu'udar katekista. Durante ne'e hanorin ita-nia sarani sira, difikuldades ka obstákulu saida maka ita-boot na'in-rua hasoru? Hanorin katekeze ne'e la'ós fasil. Difikuldades ne'ebé ami hetan mak ida-ne'e. Uluk ami sei hanorin iha 80, ema barak liu mak beik, la hatene lee. Oke. Hanorin sira atu dekór lee orasaun ruma. Sira dekór tiha orasaun i depois esplika ba sira liafuan saida mak dehan ne'e, ida-ne'e. Ita bolu Pai Nosso, Pai Nosso, tanba sá mak ita bolu ami Aman. Mas koitadu, barak liu momentu ida 80 ba leten, bele hatene ne'e mesak ema refujiadus. Sira ne'ebé mai husi ai-laran. Entaun, balu, iha katuas balu, ferik balu, ne'ebé difisil tebes, nein halo pelu sinál mós hatene. Agora, ohin seluk, ohin loron, buat hotu muda. Ami-nia hanorin ne'e, dala ruma ne'e difisil, mas buat ida-ne'e ami haree husi leten, iha leten ne'e, ida bele lori ami ne'e mak ne'e. Se Jesus bolu atu servisu tanba sá mak ó labele fó ó-nia tempu. I kuandu hanorin tanba Jesus sempre fó grasa ida ne'ebé ita tan. Bele oinsá mós ita tan para bele hanorin. Pois, ba ami-nia ksolok boot bainhira, kuandu sira preparadu hotu ona, atu halo primeira komuñaun. I kuandu sira halo primeira komuñaun, ba ami hanesan alegria ida ne'ebé ha'u labele hatete, só katekista sira karik bele esperimenta. Ha'u-nia, ita-nia knaar, karik ita bele, iha momentu ita dehan katak diferente ema, ou diferente situasaun agora. Maibé iha difikuldade balu ne'ebé mak ita hasoru além de ema ne'ebé maka la hanesan, situasaun ne'ebé maka la hanesan. Iha seluk ne'ebé maka ita hasoru, obstákulu, difikuldade durante ita-nia saran an ou dedikasaun ba iha igreja. Ida-ne'e dala ruma mós hanesan husi iha ne'ebá labarik sira ho ferik sira. Momentu ida-ne'e loloos katekeze ne'e tenke fahe. Maibé labarik sira fasil liu atu aprende. Momentu ne'ebá ema uitoan de'it. Ema ne'ebé atu hanorin uitoan de'it. I Motael kaer pastorál ne'e to'o iha Tibar. Tanba momentu ne'e iha Likisá, seidauk iha, em 1980, hanesan ne'e Likisá, amu pároku, amu la iha. Entaun, Motael kaer to'o Tibar, to'o Kasait, Riu. Entaun, ema barak tebetebes kuandu mai, ema la to'o. Ne'e ami tau hamutuk de'it. Fatin mós ladún iha para atu hanorin, refujiadus mós nakonu. Entaun, tau hamutuk, i kuandu tau hamutuk ne'e, ami sente difikuldade uitoan tanba ferik sira, katuas sira difisil liu atu aprende. I nurak sira kuandu hatene hamnasa kuandu ferik pronúnsia. I susar uitoan. Tanba ida-ne'e. Maibé ba ami ne'e to'o ikus ona amu sira hanoin ona dehan tenke fahe. Fahe. Katekista lai saida uitoan, labarik sira oras ida, ferik ho katuas sira iha oras ida fali. Katekista Luis, situasaun hanesan ne'e ita-boot hasoru hotu ka ita iha Ermera hasoru situasaun buat seluk ida? Bem, ha'u iha Ermera, altura ne'ebá, Ermera ne'e konta Atsabe, Letefoho, Hatulia, Fatubesi. Entaun, ha'u ne'e móvel, orsida kondutór. Ha'u kondutór, depois, iha altura kareta ha'u hadi'a, para evita mais gastus ne'e. Depois dala ruma amu fó kareta, ha'u lori mai uma, depois bá. Ha'u, dala ruma hanesan, ha'u bá estasaun sira-ne'e, lori Santísimu bá rai iha ne'ebá, para hodi sarani sira to'o iha selebrasaun sira bele komunga. I kuandu iha ona katekúmenu iha ne'ebá, ha'u fó katekeze, fó esplikasaun sira-ne'e. Maibé altura ne'ebá ho agora daudaun la hanesan. Ita bele dehan momentu ne'ebá ne'e ita hanesan tenke badinas halo servisu pastorál ne'e, para ita mós bele komunika ho ita-nia maluk sira seluk, liuliu kona-ba ita-nia luta libertasaun nian. Ne'ebé ha'u iha ne'ebá móvel. Entaun, ha'u kaer mós apostoladu de orasaun, grupu apostoladu de orasaun. Depois de parókia sira hamriik ketak-ketak, ida-idak fahe, ne'ebé agora iha sentru de'it, bá de'it estasaun, iha Ermera estasaun Fatubesi, ho estadu, sira seluk sei kapela. Ha'u-nia mane, ha'u iha kartóriu, halo lavra asentu sira-ne'e, rekolla dadus para hodi prodús sira-nia dokumentu, depois fó katekeze iha komunidade ne'ebé presiza. I ita-nia konversa ne'e interesante, depois ita sei fila fali, hanesan difikuldade ne'ebé mak iha mestra hasoru, ou katekista hasoru iha Motael, ita mós hasoru, ita sei kontinua, maibé ita pauza uitoan lai. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, keta hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Di'ak, ita kontinua ho katekista Luis, hanesan ohin, iha knaar barak ne'ebé maka ita-boot hala'o ona hanesan katekista no mós sira seluk tan. I difikuldades ne'ebé maka ita-boot sente wainhira sai hanesan katekista ne'e mak saida? Buat lubuk ida sura labele. Bem, primeiru, difikuldade pesoál. Sin. Hanesan ema iha família, ne'ebé hatene ona ami Ermera ne'e, buat ida be na'an rohan nian ne'e. I depois, distánsia ne'ebé ita atu bá hala'o ita-nia knaar. Ok. Husi uma ba Ermera, sin. Depois iha ne'ebá, dala ruma ita enfrenta ema sira, sarani sira ne'ebé mak hanesan kualidade ne'e la hanesan. La hanesan. Hanesan ohin dona Beatriz hatete. Balu mai kompletu, hein ita kompleta de'it. Balu mai ita presiza hahú fali husi okos mak sa'e fila fali. Balu mai ho ita hanesan nantan malu. Ita atu ko'alia buat ida, ita ko'alia buat ne'e, ita dehan ba mak nia husu buat ruma, ha'u la hatene. Maibé iha ami-nia fuan ami dehan, Jesus dehan, ó lalika ta'uk, la'ós ó mak ko'alia. Ne'ebé interese ke ita dehan lae, halo netik buat ida tanba ita-boot nia naran. Klaru ke buat sira be ita sente difikuldade, sempre mosu iha buat ruma ne'ebé ita ko'alia ema rekoñese dehan loos duni. Oke. Ne'e difikuldade sempre iha. Oke. I difikuldade hanesan situasaun ohin loron, sempre iha. Hanesan ita-nia natureza ne'e sempre hanesan hamutuk hela de'it ho buat difikuldades. Ne'e mak dala ruma ha'u dehan, kuandu balu mai dehan problema ida-ne'e, ida-ne'e, ha'u dehan lae, justu, ó sei moris ida-ne'e problema tenke hasoru ka. Lakohi hasoru, tenke tama ba kaixaun. Ne'ebé, bainhira ita, sin, tama kaixaun. Bainhira ita hasoru problema, ita iha esperansa tanba la'ós hotu, mundu la hotu iha ne'e. Sei hetan ida ikus, ne'ebé ita simu ba, hodi buat ruma keta la kompletu karik, hadi'a hodi hein ida ne'ebé aban-bainrua mosu mai. Oke. Ya, fila fali ba Mister Marcelo. Ha'u hanoin durante ne'e, ita-boot sira akompaña mós katekista sira kada parókia iha Arkidioseze Dili. Tuir ita-nia observasaun, hanesan ne'ebé akompaña sira, alista haree dadus sira-nian, kona-ba sira-nia partisipasaun. Tuir ita-boot sira-nia haree, saida mak ita-boot sira haree husi sira-nia knaar durante ne'e sira halo, saida mak ita-boot sira haree husi ne'ebá? Iha buat rua importante ne'ebé katekista sira nenen dedika sira-nia an ba uma-kreda. Primeiru, hanesan ohin Dona Beatriz dehan katak knaar ne'ebé sira halo ne'e, ne'e vokasaun. Dala ida tan, vokasaun é diferente ho profisaun. Profisaun, ema servisu atu hetan buat ruma. Oke. Vokasaun, nia halo sei hein. Ya. Ne'ebé, sira dedika sira-nia an ne'e 100%, sein kondisaun. 100% e sein kondisaun. Sein kondisaun. Sein kondisaun ne'e dehan katak, ohin ne'e, se amlulik sira dehan katak ba fatin ida-ne'e, sira prontu atu bá. Nein atu protesta dehan katak, ha'u ida-ne'e la iha, ha'u ida-ne'e la iha. É vokasaun. É vokasaun. Segundu, mortifikasaun da vida. Sira mate ba sira-nia an, atu ema seluk ne'e bele moris. Imajina, ema na'in hira mak husi sira-nia liman hahú koñese Maromak. Sira-nia dedikasaun ida-ne'e ne'e, sein kondisaun. Sira iha difikuldade. Primeiru, hanesan ohin sira dehan. Sin. Sira la'ós ema formadu. Maibé, amlulik sira fiar katak sira iha poténsia, foti sira, sira mai. Sein koñesimentu. Maibé sira iha motivasaun, sira iha espíritu ne'ebé forte, hanesan ohin sira dehan. Se ida-ne'e Kristu rasik mak hakarak, la'o. I sira la'o. I la'o ba buat ida ne'ebé sira fiél to'o agora. I terseiru, fidelidade ba servisu ne'ebé sira halo. Milagre la'ós rezultadu husi servisu. Milagre mak sira-nia fiél ba knaar ne'ebé sira halo. Ne'ebé iha buat tolu importante ne'ebé iha katekista sira-ne'e iha vokasaun, mortifikasaun da vida, i sira-nia fidelidade ba servisu ne'ebé sira halo. Oke, ha'u hanoin interesante. Ba ita-boot na'in-rua, ha'u hanoin nia observasaun ne'ebé maka ita-boot nia knaar ne'ebé maka reprezenta katekista lubuk ida iha Arkidioseze Dili, ha'u hanoin iha mós iha Timor laran tomak ba ita-boot sira-nia knaar. Iha ka lae, ema ruma ne'ebé maka agora daudaun iha naran, ou ita bele boot, ou padre balu ne'ebé mak sai husi ita-boot na'in-rua nia liman. Ka husi ita-boot nia hanorin durante ne'e, sira bele sai ona ema ne'ebé mak iha naran, ou bele sai ona padre, ou iha ita-nia sosiedade. Ha'u, Dona Beatriz. Iha hanesan amu sira ne'ebé iha liuhusi ami-nia liman, ha'u la hanorin katekese, mas ha'u ona iha parókia Motael, liuhusi saida ne'e, ida mak Padre Venâncio. Padre Venâncio. Venâncio. Jesuíta. Jesuíta. Ida mak Padre Luís Bonaparte. Luís Bonaparte, Manatuto. Ida maka amu Giovanni. Neste momento, Remexio, Remexio, pároku sin, Remexio. Remexio. Ida seluk fali maka amu Plínio. Jesuíta, jesuíta ne'e? Mós. I depois ida amu Tomás Baucau. Baucau, sin. Oke. Tomás Aquino. Iha madres lubuk ida ne'ebé ha'u la hatene naran. Iha madre lubuk ida, iha sarani lubuk ida. Ida mak sai husi ita-boot nia liman. Ne'ebé agora, kuandu amu sira hetan ona ha'u sira ami, ais, ne'e para siak de'it. Siak. Siak ne'e. Lema mak ne'e, siak ne'e, ami tan hanesan ohin ha'u dehan ona ne'e. Tanba dala ruma mós nakar, nakar ne'e labarik la halai. Oke. Ne'e, Katekista Luis, iha ema ruma ne'ebé agora daudaun iha, bele iha Ermera, iha Timor, ne'ebé iha naran, maibé sira-ne'e sai husi ita-boot nia liman. Atu dehan amu lulik mak ida ne'ebé, madre mak ida ne'ebé, ha'u la fiksa. Oke. Tanba ita iha komunikasaun ha'u la barak. Tanba barak. Maibé buat ida ha'u sente ha'u-nia fuan ne'e hanesan be moras uitoan, kuandu dala ruma ita tama iha amu sira-nia leet, sira hanesan Sira rekoñese. Rekoñese. I balu dala ruma mai hakarak bensa tan ita-nia liman, ha'u dehan amu, ne'e la, ne'e. Ita foti sira-nia liman atu bensa, sira dada ita-nia, ne'e só nasui maka ne'e lae. Hanesan sira-nia bá konfiansa, ne'e só nasui, ne'e Jesus nia liman mak fó ba ita-boot. Ne'e hanesan buat be entre sira ne'ebé hanesan sobriñu, sira ne'ebé hanesan be, Alin iha konfiansa, ne'e ami ko'alia hanesan ne'e. Ne'ebé buat ida ne'ebé mak hanesan halo ha'u sente, karik husi be ha'u-nia partisipasaun, ha'u-nia knaar ruma, mak sira mós rekoñese katak ha'u sira-nia ema ida, sira-nia família, ou katekista ida. Entaun, kualkér fatin ne'ebé mak hasoru, sempre foti liman, kumprimenta, molok ita kumprimenta, sira mak kumprimenta uluk. Ne'e hanesan agradesimentu ida ne'ebé Maromak hakarak hatudu liuhusi jestu oan sira-ne'e. Entaun, buat oan sira-ne'e, halo ita-nia fuan ne'e iha konfiansa katak la saugati ita kuandu hakarak dedika ba ita-nia maluk sira seluk ninia di'ak. Oke. Ha'u hanoin fila fali ba ita-nia konversa. Ha'u hanoin ita sei haree komunidade sarani sira, ita haree katak labarik sira ne'ebé katak komunidade sira ne'ebé agora daudaun ita hanorin. Hanesan ohin mestra mensiona tiha ona katak diferente ho uluk. Karik ita-boot, ha'u hanoin ouvintes no telespetadores sira ne'ebé akompaña ita dala ida ne'e. Se ita-boot na'in-rua, iha mensajen, ou iha liafuan ne'ebé hanesan nu'udar inan, ao mesmo tempo aman hanesan mós katekista, ne'ebé katak hato'o karik situasaun ida-ne'e, saida mak sira bele halo atu nune'e, maske situasaun muda, maibé sira nafatin kuda valór ne'ebé mak ita-boot sira hanorin uluk, i agora ne'e nafatin iha sosiedade ne'e. Mestra. Maluk sira ne'ebé liuhusi ami-nia liman, ohin loron iha fatin boot, ami la husu buat seluk. Ami husu pelumenus hato'o netik ba sira-nia maluk sira seluk, buat ne'ebé sira aprende husi ami. Oke. I depois la to'o ho liafuan, mai la to'o, hato'o ho liafuan, maibé ho mós hahalok sira. Atu nune'e ema bele haree katak sira liu duni husi katekista ida ka, husi parókia ida ne'ebé sira halo primeira vez, ou sira simu dala uluk Jesus iha sira-nia fuan. Ho katekista Luis. Ha'u-nia mensajen hakarak atu hato'o de'it ba ha'u-nia maun-alin sira, oan, bei-oan sira. Tanba ita-nia mundu ne'e sempre iha evolusaun. Maibé buat ida ke la muda maka orientasaun ka morál ne'ebé mai husi inan-aman. Tanba inan-aman mak fó kontinua moris ba oan sira. Entaun, primeira pesoa ne'ebé ita presiza rona, no tau em konsiderasaun mak inan-aman sira, depois ba mestre sira, ba katekista sira. I ha'u fila fali ba mestre Marçal, ha'u haree ba iha, sei iha meza leten, iha mós medalla ne'ebé mak foin daudauk ne'e Arkidioseze Dili kondekora ba katekista lubuk ida ne'ebé maka dedika sira-nian. Karik ita-boot bele esplika uitoan husi medalla ne'e, nia símbolu ne'ebé ita uza, i ao mesmo tempo bele esplika mós iha tinan ida-ne'e, se la sala, iha selebrasaun aniversáriu de Arkidioseze Dili nian, iha mós anu pastorál. Karik ita bele esplika kona-ba ida-ne'e. Sin, medalla ida-ne'e, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, medalla méritu Dom Jaime Garcia Goulart. Presiza hatene Dom Jaime. Karik ema husu tanba sá mak Dom Jaime Garcia Goulart? Sin, klaru. Dom Jaime Garcia Goulart ne'e misionáriu ida ne'ebé tama mai iha Timor, i nia sai bispu primeiru ba dioseze Dili. Sivilizasaun iha Timor ne'e, la'o ne'e hahú husi Dom Jaime Garcia Goulart ninia tempu. Hahú loke semináriu i hahú loke eskola ba katekista sira. Eskola ba profesór katekista sira. Iha Soibada. Entaun, atu bele siviliza povu Timor ida-ne'e la iha dalan seluk. Dalan úniku mak saida, loke eskola hodi hanorin ema. I governu portugés seidauk hanoin to'o iha ne'ebá, Dom Jaime Garcia Goulart hanoin tiha ona. I ita-boot sira hatene, ema boot sira ne'ebé agora ne'e barak mak ukun povu ida-ne'e, ne'e kuaze sai husi eskola ne'ebé Dom Jaime Garcia Goulart ida-ne'e harii. Entaun, uma kreda hanoin dehan katak atu siviliza povu Timor ida-ne'e, loron ida nia atu bele termina ninia vida. Atu sai povu ida ne'ebé iha ninia identidade rasik, la iha dalan seluk. Dalan mak harii koléjiu i harii eskola. No ida-ne'e hahú husi Dom Jaime Garcia Goulart. Sin, hahú husi Dom Jaime Garcia Goulart. Tanba ida-ne'e, misaun ida-ne'e kontinua, sé mak kontinua? Profesór katekista sira. I se profesór katekista sira mak kontinua misaun ida-ne'e hodi hanorin no eduka ninia ema sira, merese duni Dom Jaime Garcia Goulart ne'e nu'udar medalla méritu atu fó ba katekista sira, tanba sira merese. Mas atu dehan de'it katak sivilizasaun ba povu Timor-Leste ne'e hanoin husi misionáriu sira. Sin, klaru. Bispu ida-ne'e mak hahú hanoin ho ida-ne'e. Antes liseu sira-ne'e mosu, eskola katólika ne'e la'o tiha ona. Tanba ida-ne'e mak Uma Kreda hakarak atu hanorin no eduka povu ida-ne'e, loron ida nia sei determina ba ninia vida rasik. I realidade, ita ninia boot sira, ukun-na'in sira be agora barbarak ne'e, kuaze mai husi eskola ne'ebé Dom Jaime Garcia Goulart ne'e harii. Se ha'u hanoin ida-ne'e, maske ohin ha'u dehan katak kona-ba anu pastorál, maibé ita hanoin. Ita-nia observasaun, sivilizasaun ne'ebé maka hahú husi, ita bele husi misaun, misionáriu sira ne'ebé maka hahú, no ema lubuk ida ne'ebé maka agora husi iha, dehan katak iha naran ne'ebé boot Timor-Leste, ne'e forma husi ne'ebá. Se ita haree ba ita-nia edukasaun jerál de'it, tuir ita-nia formasaun ne'e, tuir ita-nia observasaun, oinsá? Iya, Uma Kreda ne'e iha ninia karakter. Ya, Uma Kreda ninia edukasaun ne'e iha karakter. Edukasaun la hanorin ema iha kakutak de'it, maibé hanorin mós iha fuan. Edukasaun agora ne'e, barak liu ne'e iha kakutak. Ita-nia observasaun, edukasaun agora iha kakutak, la'ós iha fuan. Fuan menus. Oke. Obriga ema iha kurríkulu lubuk ida ne'ebé press labarik sira ninia kakutak. I labarik estuda, dekora buat hotu-hotu. Ita-boot sira imajina. Edukasaun ne'e iha aspetu buat tolu importante. Ida iha kakutak, ida iha fuan, i ida iha ita ninia atitude. Lala'ok. Iha Timor, edukasaun agora ne'e iha de'it kakutak. Fuan la iha. Hahalok ne'e diferente ho buat ne'ebé sira simu. Ha'u lakohi atu ko'alia barak kona-ba buat ida-ne'e. Maibé ha'u atu konsentra de'it. Oinsá Uma Kreda iha ninia karakter ida, harii eskola, profesór katekista sira ninian, ne'ebé to'o agora ne'e sira dedika sira ninia vida ne'e sein kondisaun, 100% sein kondisaun. I agora, wainhira ema sai husi eskola ida, buat ne'ebé sira buka uluk ne'e mak saida, hatama ida ne'ebá servisu. Agora ida-ne'e, sira sai nein. Husu took ba katekista sira-ne'e. Sira-nia saláriu ne'e iha be parókia ne'e hira? La iha saláriu. Oinsá mak sira bele fiél ba servisu ida ne'ebé sein vensimentu? Sein vensimentu. Estraordináriu. Estraordináriu. Agora ne'e, ó bolu ema ida atu bá servisu, ó selu ha'u hira? Sira. Diferente, sira. Ema bolu sira atu servisu, la husu buat ida. Sira só hatán de'it, Na'i, ha'u mak ne'e. I kondisaun ida ne'ebé ohin sira dehan, sira la iha koñesimentu oinsá atu hanorin. Maibé ohin sira dehan, se ida-ne'e Jesus Kristu rasik mak hakarak. Prontu. Tanba buat ne'ebé sira halo, la'ós sira ninia hakarak, maibé ida leten aas ba ne'e, sei loke sira ninia fuan, sira ninia neon. Sá tama ida-ne'e misaun atu haklaken. Haklaken Maromak ba ema. Imajina took, i agora ne'e rezultadu ne'e oinsá. Ha'u hanoin, Uma Kreda ida-ne'e buras ne'e, tanba saida? Sira. Tanba sira. Oke, di'ak. Ha'u hanoin fila fali ba ohin ita dehan katak iha tinan ida-ne'e, ao mesmo tempo fó kondekora ba katekista sira, ba sira-nia knaar, knaar murak tebes ba iha igreja, i iha dioseze, i arkidioseze Dili mós loke anu pastorál. Karik ita bele esplika uitoan kona-ba anu pastorál. Oke. Iha tinan ida-ne'e, la'o ho Jubileu Estraordináriu Misaun. Tanba ida-ne'e mak iha tinan 2019 ne'e ami konsentra ba iha juventude misionáriu. Juventude misionáriu. Tanba sá mak tau juventude misionáriu? Tanba joven ne'e, hanesan Amu Papa Francisco dehan, joven la'ós futuru, maibé joven é prezente. Ita la hein atu ba aban-bainrua, nia tenke hahú agora. I juventude tenke kuda espíritu misionáriu. Oinsá nia bele sai husi ninia an ne'e hodi la'o ba buka ninia ema sira atu haklaken evanjellu. Tinan ida-ne'e. Iha tinan oin, hanesan Amu Bispu foin lalais ne'e halo tiha ona lansamentu. Tinan oin ne'e, tinan pastorál ba iha Eukaristia. Tanba ida-ne'e mak tau iha ne'ebá ne'e, tema jerál ba pastorál tinan oin ne'e, Kristaun Eukarístiku. Oke. Ya. Kristaun Eukarístiku ne'e dehan katak Eukaristia ne'e sai sentru ba vida kristaun ninian. Oke. Lori Kristu ba sarani sira, i lori sarani sira ba Kristu. Oke. Ita ninia sentru da vida ne'e mak Eukaristia. Ita sai sarani, katekista sira hanorin tiha ona. Oke. Sai sarani. Maibé wainhira ita la hola parte Eukaristia, ita-nia sarani ne'e seidauk nakonu. Seidauk nakonu. Entaun, sé mak sarani tenke hola parte Eukaristia. Hanesan ohin ita, oke. Ha'u hanoin ita-nia konversa ne'e interesante tebes, ko'alia kona-ba ita-boot sira-nia knaar ne'ebé maka estraordinária, misaun ne'ebé ita-boot sira hola parte ne'e, ema lubuk ida sai husi ita-boot sira-nia liman. Ita hakarak kontinua maibé tanba tempu, ami agradese ba Mestre Luis, Katekista Luis husi Parókia Ermera, Katekista Beatriz husi Parókia Motael, Mestre Marçal, i ao mesmo tempo ida-ne'e mós ha'u-nia dosente, uluk Pastorál Fundamentál, i Introdusaun da Teolojia, i kontente bele entrevista ita-boot na'in-tolu iha momentu espesiál ida-ne'e, i dala ida tan ami hakarak agradese ba ita-boot na'in-tolu nia prezensa. I ami hato'o susesu ba ita-boot sira. Obrigadu. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho Mestre Marçal, Katekista Beatriz, no mós Katekista Luis. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira rona ona bele tulun ita-boot sira. Hanesan baibain ema dehan, ema baibain bele halo buat ne'ebé baibain, tan sá mak ita ema ne'ebé mak baibain labele halo buat ne'ebé mak baibain ho maneira ne'ebé maka la baibain. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dadeer Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun, tuir padraun INL prepara ona. Liafuan entrevista hahú ho I ka E. Iha dalen Tetun, liafuan entrevista hahú ho I ka E. Tuir ha'u-nia hanoin, liafuan kona-ba, ko'alia kona-ba liafuan entrevista, iha dalen Tetun loloos, ita ko'alia kona-ba uza E, entrevista. Hahú ho I. I, tanba lian entrevista ne'e mai husi lian portugés. Entaun portugés uza E, mas Tetun ita uza I. Tuir ita-boot nia hatene iha dalen Tetun, liafuan entrevista hahú ho I ka E? Liafuan entrevista lia hahú ho letra E, liafuan entrevista. Iha dalen Tetun, liafuan entrevista hahú ho I ka E? Sin. Tuir ha'u-nia hanoin, liafuan entrevista hahú ho liafuan E. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, hahú ho E. Obrigadu, ouvintes no telespetadores, ita-boot sira akompaña reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ita kontinua ho kapa Jornál Nasionál Diáriu ba edisaun ohin. Estadu Timor-Leste fó onra ba mártires 61 halot iha Jardín Herói Metinaro. PR Lú-Olo la'ós oportunidade atu sura kolen. Lere kria instabilidade iha Natál tinan foun sei hasoru F-FDTL ho PNTL. Konsidera hadau malu podér, Luís Lobato sujere Primeiru-Ministru troka vise-MS na'in-rua. Padre Guilhermino husu sarani sira hakribi sala hodi simu kosok Oan Jesus. Konfrontu iha Madohi, ema ida kanek no uma lima rahun. Sosiedade sivíl preokupa oitavu governu monta asesór barak la iha kapasidade. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, la sente katak ami maluk ho ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.